Сәлем достар. Міне папам маған андай алып берген. Қазір біз ашып ойнайтын боламыз. Қазір мен сендерге қалай ойнайтынын көрсетемін. Шытыртысып қойып мына жерде. Слайм. Жұмсақ слайм, қатты слайм емес. Мен сендерге қазір былай көрсетемін. Шыны басталамыз. Пирог болып кетеді. Қараңдар. Домалақ болып кетті. Микрофон сияқты. Пирог жасайым. Міне пирогқа жасайып жаны тық деді ғой. Давай пирог саламыз. Қастосай қашын болады екен. Болды шығармыз. Болды. Ақырында қоямыз. Енді пирог жасаймыз. Міне пирог. Міне қазір біз формочканы алып келді. Қазір біз пирог жасайтын боламыз. Міне пирог. Мына бізге керек. Өйткені ол мынау пирог жасайтын боламыз. Мынаны былай ішіне кіргізе ме? Бұзылып қалды. Іштен кетпей қайттан жасай саламыз. Ой, жақын жақсы. Мынаны ішіне саламыз. Бұнда саламыз. Бұлай. Мынаны да тоже саламыз. Екеу жетеді. Бұлай мынаның формочкасына келеді. Есідан тағы бізге тағы бір слайм келеді. Ой, қараңғы. Не? Ne? Жасады. Ооо! Көтере алмайсың. Қараңдар кішкентай.
Karanlar. Ana kask boğacak ya dostlar. Tamam. İsi var o Fama dağısıydı. İsi. Olay isteyemiz. Çok ucasıyım spikken pirog buzulma için ya keşim. Bunda buzda koyamazsın. Ay pirogumuzu kaldı. Kayıttan casayım. Ama berla gerek yok. Ben berla kırgızıymış. Oy, iyi kıslayım kapatması. Bu işçiyimiz. Benim. İşte bu çayın diyorlar. Ve kayıtsın. Ne oldu? Hepsi pişir oğlum. Buzuluk edildi. Kaza keşim köp süredim oladı. Vah kafanı karandır. Ölgeyim bolup çıktı. Nadan kişileyip hop yeni nadan ölgeyim bolup çıktı. Uy. Uy. Vay. Karanlık postu bu çıktı. Evet. Ben aldım. Şimdi uyuyak. Kayıtta bulayımız var. Bilmez ben de kesin Uy, just kaldı be. Olay. Olay. Oktan çık. Buzda kaldı. İşte gibi. Balay. Balay. Yine biz çımçımsak boğaz çıktı. Yine bizge benim birim gerek. Aslında balamız. Oyununa. Pirong haşamsın. Pirong meldey bulandı. Hazır bir şey eğitim olamaz.
Ben de gösterdim. Ben böyle salattım böyle. Daha da salattım biraz. Ben böyle salmayı tüketim. Ben cevabım. Dostlar, benim kanalıma Türkiye'lik like basmayınızlar. Gözümü like edip canınızdan. Ay arkadaşlar, komentarını yazmayı unutmayınızlar. Sağ salamat, bonzda.